Agent 5-0! Napalabas. Nauran dagiti kalapaw iti kuta dagiti rebelde. Iso dinutukan ni Sandra dagiti babae nga agkalap iti impormasyon iti patad. Iti pagin inanaanda ami. Ken dagiti kakadwa da itoy. Nakangagda iti ungot ti Chenso. Inasit ganda nga rod da itoy. Ket naimatangan dati panagpukan dagiti illegal loggers kadagiti kaykayo. Iti sabali a banger kabayatan ti panagmaymaysan ni Leonardo iti maysa kalapaw. Nangeg na ti kalangiking dagiti lata iti aglawlaw tinasao a kalapaw. Itagagayem denggen yu ti tuloy iti makalawas a serye tayo iti drama tayo a napauluan. Agent 5-0! Naguni dagiti lata iti ruar. At dalakit ti dorsok nga umay dito kalapaw. Sumirpak itirig kang titawa. Kunakon kat. 5 alalaki tagturong ditoy. Isaganak ti paltog ko. Kat idapag ti gasera. Nakataray ti maysa. Kamatak tawa ng bayin! Natay dagiti upat akakaduam kain? Uwan sir, jaglain pagaro pa nasiglat da dya tao. Imbagakmutan kan ka. Saan mo at agibasitin ti kabaalan na? Adun a kriminal tinaipabalod da jay nga Agent 540. Imbaglaki din ta nakataraya ka dagos sir. Apaglukat pa ilang tirido ti kalapaw no, binanatan na kami na dagos. Sana bale? Addan tulata oras da jay. No kaya dyo sir, kasaritak dagiti amok a bounty hunter. Bayadan tayo ti serbisyo na. Mayat kain. Mayat day ta napanunot mo. Dagiti langan bounty hunter ti makam mo. O sige. Kasaritam dagiti amamom. Nakasagana nga agbayad uray mano. Leonardo, napagaditan ti kasasad mo. Isungaganad ka kanayon. Major, ti pagsidawak, kasano ti panakaamoda iti pagpakpaknyak akalapaw? Leonardo, dagiti kabusor. Ikarigatan dati agsapol iti target na. Ken ado dagiti kakunsapos data. Mawatak ti kayat yu asawan, Major. Dito lang ti may bagagkan ka, Leonardo. Anya data, sir? Ibagam iti superior mo. May abort na lang ang ti misyon mo dito eh. Narigat adong parang tinangato, pater. Apay akas timotin ti pagbaga ni Major. Mawatamad siguro ti kayat ko asawan. Major, amuyog ka di, jay dakdakamatin yung anang ato pa din. Saan, Leonardo? Kapanunutot la da jay? Sir, ada ka din development, jay panakisari tayo iti officer in charge, kadagiti checkpoint. Pagdaldalanan, dagiti truck ang naglaon iti troso. When, Leonardo? Ngamsigon ka da ko ada. Awan ka no mo ti lumablabas atrak ti troso iti area na. Anya? Deta di impormasyon na naalak. Manipod iti officer in charge. Sir, kasano ang napasamak data? Nalabit na nagiti troso asumsumrak dito probinsya. Ket agap-gapo iti sa bala lugar. Asaan adumalan ka nagiti checkpoint? Anya? Kakadwa! Aglablabasan dagiti militar. Kadita! Pasungadan tayo dagiti convoy ti militar nga agturong iti kabisera. Commander Sandra. Sigun ka dagiti impormanti tayo. Ita nga oras ti ilalabas dagiti militar. Manipod dito'y nagpwestuan tayo. Nalayang makita ti target, kat ambusin tayo ida. Commander Sandra. Nasaripat-patan diti convoy nga agturong dito'y. Ala!
Agsagana kayon! Dagiti nabibilag nga armas ti ibanat tayo kadakwada! Wan, Komandan. Kakadwa! Paputukan tayon dagiti militar! Tira! Komandan! Naibalandran ti 6-5. Di tayo natasar dengan at paputukan dagiti militar! Aging gangawan tagbati kadakwada! Tira! Congressman, nadamag yung ka din dinapasama kaya si Chubantog. San pa'y kain? Nambos dagiti militar kabayatan ti panagdalyasat dangag turong iti kabisera. Aniya? Sir, nagbaligi tayo. Ti ammo dagiti rebelde, ket pudpud no ang militar ti rimmaot kadakwada iti kalabas. Wan kain. Dagiti militar met ti mapabasol nga agtros-troso kadagiti kayo iti area dagiti kabusor ti gobyerno. Congressman, kasanon? Di tayo pa'y makapagdignay. Tane. Kapudpudutan pa'y lang ti laban iti nagbatan dagiti militar. Ken dagiti rebelde. May sarding pa'y lang ti panagtroso. Urayin tayo pa'y maibus dagiti kabusor. May mayat man ano pumanaw da na mamimpinsan iti pagkutkutaan da, sir. Hello? Mayat te resulta ti amin nga inaramid tayo. Bayam, adagiti militar, ti mangpaksat, kadagiti rebelde. Komandan, nagbaligi tayo anang ambush kadagiti militar. Balan-balas lang tinaramit tayo. Agnakamot siguro dagiti abusado. Komandan, Kami, bumarbaran ti sitwasyon tayo. Isu anasken ti panaganad tayo. Isu nga da na panunot kong aramidan. anya dayta, Komandan. Bumabaak iti patad. Kasaritak dagiti supporter tayo. Agkidawak iti taraon kadakwada. Sumurot akmat, Komandan. Napaggad no si kanang ti bumaba. Nasaysaya at no isurot ta dagiti lalaki. Tanukas pangarigan, tamaited da adagos, dagiti taraon. Kadwata amang bagkat. Sige, Komandan. Kasaritam dagiti lalaki. Kapaman wenno sakbay ngaglawag. Nakadanon tayon iti lugar dagiti supporters tayo. Kami. Adda tayon diti kabisera. Agsipot kayo lang iti aglawlaw. Amangan no da makailasin kada tayo. Wan, Komandan. Asidag tayo iti paradaan ti jeep ngagturong kada diti supporters tayo. Kartinan tayo ti magna. Sir, apaya pinaisardeng mo ti kotse. Kain. Dagiti naglugan iti jeep. Apay dagiti naglugan iti jeep, sir. Rebelde dagijay. Anya? Kontakam dagiti pulis, wenno dagiti militar. Ibagam nga adda dito'y patad dagiti kabusor. Areglado, Congressman. Kami. Sapay lang kumatad na dagiti supporters tayo. Jaske! Militar dagiti nagbalangan iti sama. Kalma kayo lang. Di kayo madanagan. Kakabsat! Di kayo agariwawa. Agkalma kayo lang. Komandan, nakapaturungon dagiti igam da kada tayo. Oh, dagiti awanan pain. Isagana yun dagiti igam nyo. Ipaturong tayo mo't dagiti igam tayo kadakwada. Di na kami raban. Sino kayo man? Sumuko kayo langin kadagin sultada. Kabsat! Di kayo madanagan. Agkalma kayo lang. Komandan, awanti laban tayo kadakwada. Sumuko tayo langin. Patayon kapay nga umunano day tati kayat mo mapasamak. Aramidan tayo ti amin tapno makalibas tayo ditoy. Komandan, agda nagpaputok iti saan ko ng maro. Naibaw inti matong dagiti soldado. Kartingan tayo taglibas! Kartingan tayo!
Agpatingga tayo dito'y kakadwa. Nakadayo tayo kadagiti militar. Commander, sino nga tayo nagpaputok akarang-rangat itadagiti militar? Diyan ka mo. Tinapatag, nakalibas tayon. Kakadwa, ituloy tayong timagna. Kat pag naun tayon, tinalawa kabakiran. Aging ga makadanon tayo, kadagiti supporters tayo. Wan, Commander! Kumusta tinapanan niyo, Kain? Congressman, ada nang tulong kadagiti rebelde. Ket napay ti grupo amang parmagkadakwada. Aniya. May mesa putok ti arbalay tinanggmi. Hangam. Nasiglat na nagbaligan ang tulong kadagiti rebelde. Sino nga taday, Jay? Diyan ka mo, Congressman. Tapaman ang nakadayon dagiti rebelde. Nagsardeng matan tirani pakti paltog. Kumusta dagiti kakaduam anapan? Iti nakapasamakan tirangat. Awan tinadangran ka nakwara, sir. Imuna kami kadagiti kakaduak anang sanib kadagiti kabusor. Aniya. Kunak man no impakamum kadagiti militar, wano kadagiti pulis. Sir, naudi da nagresponde. Nalpasan tirangat ididimteng da. Salbag. Sana bali. Tay pagarop da ang militar tinakalaban da. Gaputa naka-uniforme dagiti kakaduak iti uniforme ti soldado. Commander, anyat plano yu ita? Agtalinad tayo pala dito'y baryo. Napudot pala dagiti militar kada tayo. Sige, Commander. Sana balit na nakasagana mo't dagiti taraon nga isang at tayo itikuta. Apay, Commander. Dandani tayo ni tayo agsapa. No awan tinang tulong kada tayo. Nalabit anatay tayo kuman. Commander. Sino nga taday? Diyan ka mo. Ngam utang tayo tibiyag tayo kan kuana. Kasandra! Kami! Nakasaganan ti pangaldaan! Mga tayong! Wan kabsat! Umaykan kami. Mangal daw tayo pay. Simrek ti kotse ang naglugaran ti buyot ni Congressman iti daytabalay. Apay ang naka-uniforme dagiti kakadwa na iti uniforme dagiti militar. Amok nga da pa kainaigan ti buyot ni Congressman. Iti panang sirrak da iti kalapaw apagpakpaknyak. Isulaki di kinamat ko iti. Tagdaanak da iti alugar. May isa siguro kadagiti hideout na ti balay. Leonardo, saan ka di ngayon bagakin ka na pumanaw kan iti dayto a probinsya? Major, tilaang superior ko ti makasungbat iti dayta. Jak mabalin a panawan tinitid kanyak a misyon. Aging gaa di matiliw dagiti kunnibar, ken ita iti kagimungan. Anya? Sir, addala kayat ko addamagin kada kayo. Anya dayto, Leonardo? Nadlaw ko ngamin kadagiti buyot ni Congressman. Ket nakasuot da iti uniforme ti militar. Saan kadi a maiparit ti agisuot iti uniforme yu a militar kadagiti sibilyan? Talaga may parit dayto, Leonardo. Apay nga rod, nga adupay la kadagiti tao ditoy. Ti agisusuot iti uniforme yu. Major, usurpation of authority ti mabalin niya ikaso kadagiti agar-aramat iti uniforme yu. Ammo yu dayta, sir. Sana ako ng tabloy bagam kanyak tigas, Leonardo. Nagasagan ka, Major. Gusto mo dagiting bagbagakin ka. Major, sapay la ko ma. Taawan ti pakainaigam kadagiti mapaspasamag iti daytoy a probinsya. Nalpasan ti trabaho kitangal daw dito yung Kapitolyo. Kunak no dagiti lang rebelde ti lapad iti negosyo. Ngam adapay may sama nakibiyang. Dayjay nga Agent 540.
Sika. Asino tinang ilukat itiri daw ti opisina ni Congressman Samuel Tumbok. Gagayem, di uliwan na denggan tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapauluan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Isagani Yalong Bulliser ken itimat direksyon ni Mary Jane Castro. Technical supervision John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti inkay Panang Tarabay.